Yog tias koj yog ib tug neeg uas xav txawj ua lag luam nyob rau saum online, tsis hais yuav muag khoom los yog ua content ua video kas pij kas khais, hloov pauv lub neej hloov pauv kev xav, tab sis koj tsis paub yuav pib li cas na yom, kuv qhia rau nej hais tias kev nqis peev no ces koj yuav nqis peev ua li yam los yeej muaj khuam xiaj tag nrho. Koj yuav nqis peev yuav tsheb yuav tsev yuav vaj yuav av li ub li no los yeej muaj khuam xiaj. Koj yuav tsheb tub sab nyiag lawm tag, koj yuav tsev tsev kub hnyiab lawm tag, koj yuav khoom los ua lag ua luam koj tsis txawj muag tsis poob koj poob peev lawm tag. Tab sis yog koj nqis peev rau txoj kev kawm, nqis peev rau txoj kev txawj ntse lawm, hloov tau koj txoj kev xav lawm, tsis muaj leej twg yuav nyiag tau koj txoj kev ntse, tsis muaj leej twg yuav hlawv tau koj txoj kev ntse, tsuas muaj koj yuav muab nws coj mus tsim tau nyiaj los rau koj tus kheej tas li xwb. Es yog koj yog ib tug neeg tseem xav hais tias, kuv yuav cas thiaj hloov tau kuv lub neej kom dhau mus yog ib tug neeg muaj nyiaj txawj ntse thiab paub khwv nyiaj, tsis hais tus neeg nyob pem roob los yog nyob hauv nroog, tus neeg uas keev ua lag luam los lawm tab sis ua tsis mus tsis tau, los yog tias tus neeg tsis tau keev ua lag luam dua, tam sim no kuv tij laug Luj Kab tab tom muaj ib chav kawm uas yog kawm hloov, qhia koj hloov txoj kev xav, hloov koj txoj kev nqis tes thiab hloov koj lub neej los ntawm lub sij hawm 3 lub hlis mus tau 6 lub hlis xwb, kom koj tuaj yeem tuav tau 100 lab nyob rau saum online no. Los ntawm txoj kev kawm zaum no, kuv yuav tuav koj tes nqis tes thiab cob qhia koj ua txhua tsav txhua yam kom koj txawj thiab koj nkag siab mus ua. Mas chav kawm no yog peb yuav kawm nyob rau saum online xwb, tsis hais koj yuav nyob rau Thaib teb, Meskas teb, Nyab Laj teb, Nplog teb los yog teb chaws twg koj tuaj yeem yuav kawm tau tib yam nkaus. Nco ntsoov hais tias yog peb yuav hloov kom tau peb lub neej, peb yuav tsum hloov ntawm txoj kev xav tuaj mus ua ntej. Yog tus neeg twg twb txom nyem txoj kev xav lawm ces tsis tas hais lub neej li haj yam yus huab yuav txom nyem. Tab sis yog koj nplua nuj txoj kev xav lawm ces koj yuav nplua nuj txoj kev nqis tes. Koj nqis tes txawv lawm ces koj yuav tau txais yam txawv thaum kawg ces koj thiaj li yuav muaj nyiaj tau. Es tus nqi kawm nyob rau chav no no ces yog raug nyiaj Nplog li 5 lab 5 xees kib. Tab sis yog tias koj tuaj nqis peev hnub no tsib leeg ua ntej xub thawj, caj 5 lab 5 xees kib los ua 2 lab kib rau koj thas this. Phais nais tsib leeg xwb tom qab ntawd lawm yuav rov qab nyob tus nqi li qub. Es yog koj xav yog ib tug neeg muaj nyiaj, xav yog ib tug neeg uas txawj ntse, koj yuav tsum kav nqis peev, tsis nqis peev nyiaj txiag, nqis peev sij hawm thiab nqis peev dag zog. Es vam thiab cia siab tias koj yuav yog ib tug muaj hmoo los nyob rau hauv kuv chav kawm uas hloov lub neej sij hawm 3 lub hlis ntawd. Es ces rau peb mam li sib ntsib nyob rau hauv kuv chav kawm. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag channel no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Luj Kab. Nyob li Luj Kab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 431 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 430 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Luj Kab ntu 431 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Tshav ntuj sib li nrig nyob rau hauv ib co hav zoov loj loj tas zog. Me xyoob me ntoo mas nrov qev, tej tsob ntoo mas muaj ob puag peb puag. Cov ceg ntoo ces ntav ntuav tuaj mus rau ob sab. Nyob li ntawm tej me ceg ntoo, tej me ntav ntoo ces muaj tej me suab tw nas dauv lawv los mus rau hauv qab. pom tej me nas liab, nas ncuav mas dhia tshem quaj nrov qig qhaj rau ub rau no. Pom tus puav noog xib dub ya yuj lawm hauv tej me qab ceg ntoo mus tsaws lua rau saum tej me ntsis nroj, quaj nrov kho siab zim. Nyob rau hauv lub plawv zoov loj muaj ib txoj kev Hmoob hla los mus rau hauv. Muaj ib tug txiv neej yawg hnav ib ce khaub ncaws, yog ce khaub ncaws Hmoob ntoo lub kaus mom, los tes dawb tes npliag los nrog txoj kev uas qaug qaug zog tas zog, uas tsis muaj lub siab xav hais tias yuav ua dab tsi mus ntxiv li lawm. Vim ua txoj twg los zoo nkaus li lub ntuj niam tsis pab, ua tsav twg los zoo nkaus li teb niam tsis pov. Tus txiv neej ntawd ces tsis yog leej twg, tab sis nws ces txawm yog Feej Ncuab xwb ntag. Feej Ncuab taug kev ncaim ntawm Lis Mej Ntxuj los mus, nws tau los hla dhau ntau lub zoov ntau lub zos, ces Feej Ncuab txawm los txog ib lub tiaj hav zoov loj li ntawm no lauj. Yuav tsaus ntuj lawm tiag, Feej Ncuab txawm los pw nyob rau hauv ib lub qab tsuas. Nws los txog nyob rau ntawm no, ces muaj ib tug me nyuam kwj ha kuj tsis loj, tab tom dej, ti nkaus ib nta plab hlaub ntws ntshiab si, muaj me ntses mas khiav leg nqa cuag li cas nyob rau hauv. Ces Feej Ncuab txawm taug tus kwj deg no nce toj mus rau pem toj, ces nyob rau pem txawm muaj ib lub qab tsuas nyob rau pem. Ces Feej Ncuab thiaj li los mus pw nyob rau pem lub qab tsuas puag pem no lauj. Hmo no tsaus ntuj lawm, mas lub qab tsuas no nyob kiag rau ntawm ntug dej xwb. Lub qab tsuas no nws kuj tsis loj luaj twg thiab. Nws khoob tab tom txaus kev zoo ib tug txiv neej sawv nkag mus rau hauv, ces tshuav li ob dos xwb taub hau tsoo kev rau sab saud lawm. Tab sis lub qhov tsua no mas tob dub nciab rau puag tom ub lawm os. Ces hmo no Feej Ncuab txawm pw nyob rau hauv lub qab tsuas no, nws los rauv taws nyob rau hauv no pw ib hmos. Hmo no ces nws rauv taws cig nrov pluj plej pluj plej ces nws txawm zaum nyob rau ntawm sab cub tawg pheeb rau tim lub phab ntsa tsua ces nws cia li tsaug zog lawm. Ua cas Feej Ncuab nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb, Feej Ncuab txawm ntov ib tug kub hnyiab hais tias, ua cas Feej Ncuab los mus ces Feej Ncuab txawm los pw nyob rau ntawm lub qab tsuas no ntag, tab sis mas lub qab tsuas no nws tsis tob npaum no, nkaus li nws kaj kaj xwb. Ua cas Feej Ncuab txawm pom kom yos los tshwm plaws rau ntawd yog Feej Ncuab txiv uas yog Feej Lug Lam ntag. Hnav tib ce khaub ncaws nyiaj dawb paug los tshwm plaws rau ntawd. Feej Ncuab thiaj li tias, Ub txiv, ua cas yog koj, koj ho los txog rau ntawm ko? Mas nyob rau hauv Feej Ncuab tus dab ntub npau suav no mas Feej Ncuab yeej tsis nco qab tias Feej Ncuab txiv twb tag lub neej txoj sia lawm. Feej Ncuab txiv thiaj hais rau Feej Ncuab tias, Me tub, kuv los ntawm no ces yog kuv los pab koj ne. Kuv los qhia rau koj hais tias tam sim no koj niam peb twb mus nyob muaj chaw lawm, ces kuv twb mus ciaj tau ib tug xeev txwj nyob rau lub zos Vaj Tsua Yig lawm. Ces qhov chaw ntawm no na, nyob rau pem toj ko yuav muaj ib lub zos, muaj ib co kwv tij nyob rau pem ko, tab sis yuav yog muaj zoo neeg, neeg muaj zoo txuj xwb thiaj li yuav nkag tau. Vim lub zos ko mas luag xov rooj vag, xav laj kab thaiv tas lawm, neeg dog dig xwb yuav nkag mus tsis tau rau hauv. Mas tam sim no koj tus kheej tab tom raug mob hnyav li ntawm ko mas koj yuav tsum tau mus nkag rau lub zos hauv xwb nws thiaj li yuav pab tau koj na. Lub zos ko yog lub zos uas thaum ntawd kuv tuaj nrhiav thiab tuaj ntsib tau koj niam uas yog niam yau ntag. Ces hwb ntawm no yog tus yawm sij uas koj yuav nkag mus tau rau hauv lub zos hauv. Nqa tus yawm sij no nkag mus rau hauv lub zos hauv, mus nrhiav kom tau hauv tshuaj kua muaj tsuas nyob rau hauv lub zos ko los cawm koj, los txuas koj sab tes rau, koj thiaj li yuav rov qab mus pab tau koj tub koj ki, koj poj koj sev nawb mog. Ces Feej Ncuab saib zoj ua cas Feej Ncuab txiv txawm cev kiag tau ib tug yawm sij, hais tias yog yawm sij no tab sis zoo nkaus li ib daim nplaim ntoo luaj nkaus li plaub nti rau Feej Ncuab ntag. Ces Feej Ncuab txawm txais nkaus. Feej Ncuab thiaj li tias, Yog li ntawd kuv yuav coj mus qhib qhov twg os txiv? Feej Ncuab txiv thiaj li hais tias, Tuav tus yawm sij koj ces txiv nraug hli ploj niam nkauj hnub tawm ces koj yeej yuav paub xwb los mas. Es kuv los hais li ntawd rau koj xwb kuv rov qab lawm. Feej Ncuab thiaj li tias, Txiv, yog li ntawd koj yuav mus lawm qhov twg? Ces Feej Ncuab txiv twb tsis tau teb Feej Ncuab, nws lem fiav rov qab xwb. Feej Ncuab hu tias, Txiv, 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 tos teb kuv tso. Ua cas Feej Ncuab cia li tsis dheev los? Yog Feej Ncuab tseem zaum pheej ais nyob rau ntawm sab phab ntsa tsua, ua cas tsis dheev los twb pom kev dawb vog, nas noog ces twb quaj khiav zom pes zaws, hnov dej nrov si laub si lug li laub li laub li laub tom kwj ha tuaj mus. Feej Ncuab saib nws lub cub tawg, ua cas nplaim taws twb tuag tag, tshuav cov tw taws uas tseem muaj ncaig liab pluj pliv. Tab sis ua li cas nyob kiag rau ntawm cub tawg ntawd Feej Ncuab pom tib txog kab na, du lug chwv npliag cov tshauv los mus qeej qees npaum li nkaus li leej twg luag ib tug ntoo los rau ntawd ntag. Muab luag rau nrad ua rau nroj mas qaug pes coog ho pom txoj kab los tshiav cov tshauv ntawd, ces luaj nkaus li cav cos ntsia los mus ntawd mas ntxim yuav yog ib tug nab los yog ib tug tsiaj cev ntev li ntawd ntag. Ua rau Feej Ncuab xav tsis tag li lauj. Ua cas nyob nyob hmo no kuv lam ntawd ib tug kub hnyiab txawv txawv li ntawm no ne? Ua cas Phooj Ncuab saib ntawm Phooj Ncuab tes no, Phooj Ncuab sab tes tuav rawv ib daim nplooj. Daim nplooj ntawd mas txawv txawv tas zog, Phooj Ncuab tsis tau pom dua li. Daim nplooj ntsuab ntsuab daj li, nws tseem ntsuab ntsuab daj li tab sis mas zoo nkaus li twb nkig nkig tas zog lawm. Muab nyom kuj nrov plij plej tab sis tus qia zoo nkaus li tseem los los txab. Ab, ua cas kuv lam tuav daim nplooj no rau ntawm tes ne? Phooj Ncuab rov qab muab xav rau nws tus kub hnyiab nag hmo, xav rau tus ntaus dab ntub nag hmo hais tias yog nws txiv nqa tus yawm sij los nws qhib no ces Phooj Ncuab txawm xav xav ab kav liam. Phooj Ncuab txawm muab daim nplooj ntawd ntsaws rau ntawm duav siv vim nws tsis tau pom dua li no thiab ces Phooj Ncuab txawm tawm rau nram hav dej ces nws txawm mus yos yos xuas xuas ntses nrad ces nws txawm txhom tau ob tug ntses los. Phooj Ncuab thiaj li coj los ci noj tag ces nws txawm rov qab sawv mus. Phooj Ncuab twb yuav nqis hav dej rov qab los rau nram no yuav taug kev mus no tab sis Phooj Ncuab xav xav ab nag hmo cas kuv lam npau suav li ntawd. Mas nyob rau pem toj pem mas muaj ib sab phab ntsa tsua siab siab tas zog sawv nyob rau pem. Phooj Ncuab thiaj li tias kuv lam mus laij pem sab phab ntsa tsua pem seb puas muaj dab tsi. Ces ua cas Phooj Ncuab txawm mus rau pem sab phab ntsa tsua pem no mas, ntawm lub qhov tsua Phooj Ncuab pw sab xis ntawd saud mas muaj ib tsob ntoo loj loj tas zog. Tsob ntoo ntawd ntshe yuav muaj txog li 400 los yog 500 nkaus na lub hauv paus os. Ho nyob rau hauv tsob qab ntoo no mas muaj cov hav xyoob dag ntau ntau tas zog ua phij viav rau puag tom ub lawm xwb. Ces Phooj Ncuab txawm tig los mus rau pem sab phab ntsa tsua pem no ua cas Phooj Ncuab txawm los mus ces zoo nkaus li yeej muaj ib tug neeg coj Phooj Ncuab kev no ntag. Zoo nkaus li Phooj Ncuab txawm pom qab maub zus maub zus los txog ntua rau pem taw tsua pem no. Mas sab taw tsua mas yeej ntxhov ntxhov tas zog tab sis ua cas Phooj Ncuab txawm los tshwm plaws rau ntawm ib kis tsua nyob rau ntawd no mas muaj kiag tsob vaj khaum tuaj kiag rau ntawm sab phab ntsa tsua ntawd. Ces ntawd tod khoob kiag ib kis tsua haum kiag tus tib neeg xwb na tab sis khoob siab li ob dag rau saum ub lawm. Haum kiag li tus tib neeg ua ntsais mus xwb. Phooj Ncuab los txog rau ntawm kis tsua ntawd ces zoo nkaus li yeej muaj leej twg ua Phooj Ncuab lub siab, rau Phooj Ncuab cia li xav dheev tias ab, kuv sim nkag, kuv sim nkag uas kis tsua ntawm no mus rau sab tod seb nws ho yuav tshwm dab tsi thiab yuav tshwm zoo li cas. Ces Phooj Ncuab txawm nkag kiag kis tsua ntawd mus rau tod ua cas nyob rau pem no mas twb tsis tshua haum Phooj Ncuab, Phooj Ncuab lam txiv txiv haum, Phooj Ncuab nkag mus rau hauv lawm xwb. Ua cas nkag mus rau tod ces txawm khoob loj zus khoob loj zus ntag. Ces Phooj Ncuab txawm mus mus thiab mus mus thiab mus na, zoo nkaus li txawm muaj kev mus, mus mus ib pliag rau tod mas qhov tsua khoob loj loj tas zog, ho cia li muaj dej na, muaj dej txij nkaus duav ntag los Phooj Ncuab cia li kwm dej hla dhau rau sab tid ces rov qab qhuav. Ces Phooj Ncuab rov qab mus thiab mus chaw cov kis tsua ntawd zoo nkaus li yeej pom kev dawb lias dawb lias mus thiab. Phooj Ncuab mus tib pliag ntev loo, ua cas Phooj Ncuab mam li pom nyob rau puag tom ub, ntsa ntsa sab tod tuaj zoo nkaus li yog chaw tawm ntag. Ces Phooj Ncuab thiaj li mus thiab mus raws qhov ntsa ntsa sab tod tuaj mus tshwm plaws ntag ua cas Phooj Ncuab tshwm plaws rau sab nraum no yog ib qho chaw txawv li txawv, sab nraum no yog ib sab phab ntsa tsua dawb paug, tej me ntoo ces laim txias tej me suab ces cov nplooj suab mas luaj nkaus li plaub nti, ho tus kav mas luaj nkaus li ko txuas. Cov nplooj qos dej mas ub zoo tiag tiag, luaj nkaus vab, ho huab cua txias zias xwb. Phooj Ncuab tshwm plaws sab nraum no ua cas hnov tswb nyuj tswb nees nrov dib dib dawb dawb lib lib laub laub sab nraum no tuaj mus. Ces Phooj Ncuab txawm maj mam nkag maj mam mus rau tom ntej ua cas nyob rau tod ces txawm muaj ib tug dej ntws ntshiab si tom taw tsua tom no los mus thiab, ntws ntawd rau puag nram ub. Ces Phooj Ncuab txawm los taug tus kwj deg ntawd rau puag nram ub no ntag. Mas qhov tseeb tiag lub zos no Phooj Ncuab tsis paub nawb. Ntawm no nws tsis yog dab teb los yog yeeb ceeb teb tab sis ntawm no yog lub zos zais uas yog muaj cov kwv tij neej tsa thaum ub uas muaj cov tub ntsuj uas tuaj yeem txheev tau cov khawv koob xov yus lub zos kom lwm tus txhob nkag tuaj tau na yom. Uas thaum ub lawv raug Suav liab muab raws tua ces peb cov Hmoob muaj cov neeg uas muaj txuj siab li ntawd os, lawv siv xya tiam neeg nkaus los xyaum cov khawv koob no thiab txheev cov khawv koob no xaiv xov lub zej lub zos na yom. Uas yog lub zos no ces yog Nkauj Coob lawv lub zos ntag, uas yog Fooj Lus Lam tus me poj niam, tus me niam yau lub zos. Uas thaum ntawd Fooj Ncuab tuaj nqa tau rab ntaj xob laim nyob rau hauv no, thaum ntawd Fooj Lus Lam tuaj nqa tau rab ntaj xob laim hauv no los mus ntag. Ces Fooj Ncuab nws ho tom thawj los ncaj rau ntawm no thiab, ces Fooj Ncuab txiv thiaj li los qhia txoj ncauj ke kom Fooj Ncuab los rau hauv no. Vim lub zos hauv no mas nws nrug deb ntawm tib neeg ntiaj teb, txoj kev sib ntaus sib tua, muaj cov neeg uas txawj khawv koob ntau tsav ntau yam. Cov neeg hauv no puav leej yog tib cov neeg uas siab zoo siab loj siab dav coj tus tsis muaj plaub muaj ntug. Tsis tas li ntawd los lawv paub tshuaj ntsuab ntau tsav ntau yam. Mas lub zos no lawv ua khawv koob xov tag lawm, yog cov neeg dog dig tuaj xwb ces yeej tuaj nrhiav tsis pom kis tsua uas yuav nkag los rau hauv no li thiab. Yog leej twg nkag los rau hauv no lawm es tsis muaj zoo khawv koob los yog tsis muaj zoo yawm sij ces yeej nrhiav tsis pom txoj ncauj ke yuav tawm rau sab nraud li lawm thiab na. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog li cas Feej Ncuab txiv nqa tau daim nplooj ntawd los rau Feej Ncuab, ces ntawd yog tus yawm sij uas tuaj yeem yuav rhuav tshem tau cov khawv koob no thiab nkag tau los rau sab hauv no. Mas nyob rau txheej puag thaum ub tsuas yog muaj Feej Ncuab thiab Nkauj Coob nkawd xwb thiaj li nkag los tau. Vim Nkauj Coob yog tus tswv zej tswv zos nyob rau hauv no ces Nkauj Coob coj Feej Ncuab nkag los ces Feej Ncuab thiaj li paub los xwb. Dhau lawm ntawd ces tsis muaj cov neeg phem yuav nkag tau los li lawm. Ces zaum no nyob nyob Feej Ncuab thiaj li nkag tau tuaj rau hauv no yam uas nws tsis paub tias qhov no yog qhov twg li lauj. Feej Ncuab maj mam taug tus kwj ha ntawd nqis los rau puag nram no ua cas los txog rau puag nram no no muaj ib co tsev qaum tsev dawb pes vog. Cov tsev no mas txawv txawv tas zog thiab lub zos hauv no mas txawv txawv tas zog li na. Txoj kev uas taug mus rau hauv plawv zos mas lawv muab cov txiag zeb ntsuab pua thoob plaws du lug. Tsis tas li ntawd nyob rau ob sab mas lawv cog cov ntoo uas muaj cov nplooj ntev ntev dauv los zoo nkaus li cov suab tw nas tab sis kuj tsis yog thiab. Tawg paj dab pes vog raws ob sab ntug kev. Cov neeg nyob tib co huv sib si, lub zej lub zos nyob tau ntsiag twb to thiab nyab xeeb ntxiag. Cov neeg zej zog nyob rau hauv no, cov zoo li cas los muaj, cov zoo nkauj zoo nraug li cas los muaj. Lawv kev lag kev luam lawv yeej khiav ua rhi zis neeg laj mej pej xeem mus mus los los. Lub zos hauv no tau nthuav dav thiab neeg los nyob coob tas zog lawm. Lawv cov khaub ncaws mas hnav txawv Feej Ncuab lawv cov na. Puav yeej yog khaub ncaws ntaub xov ib yam nkaus xwb tab sis lawv yuav hnav cov khaub ncaws txaij mus ib yam nkaus. Feej Ncuab txog txog rau hauv no, nws ntoo ib lub kaus mom, nws hnav nws lub tsho loj loj, nws sab tes xis mas tseem muaj sab tes, ho sab tes laug ces du lug lawm xwb, tshuav lub tes tsho dauv vias rau puag hauv ub. Nws maj mam tuaj ncig lub zej lub zos no xam rau pem rau nrad ua cas yuav txawv ua luaj, thiab tsis muaj ib tug neeg hu nws kiag li. Cov neeg pom Feej Ncuab mas lawv ntsia ntsia Feej Ncuab tas zog hais tias ua cas Feej Ncuab txawv ua luaj, vim ntev niaj ntau xyoo los no twb tsis muaj leej twg uas yuav nkag tau los rau hauv lub zos no li lawm. Lawv pom Feej Ncuab xwb lawv twb paub hais tias Feej Ncuab yuav tsum yog neeg txawv qhov twg tuaj mus lawm thiab tsis yog cov neeg uas nyob rau hauv lawv lub zos no. Feej Ncuab ncig ncig cov kiab khw no los mus, ua cas Feej Ncuab txawm los mus txog rau ntawm ib lub tsev, lub tsev ntawd yog ib lub tsev ua vov nqeeb, thiaj li yog thawj thawj lub tsev ua vov ib yam li cov neeg uas nyob rau sab nraud cov xwb. Ho feem ntau Feej Ncuab pom cov tsev nyob rau hauv no ces puav leej yog tib co tsev vov vuas uas yog vuas zeb ntsuab thiab vuas ntoo nkaus xwb. Tab sis lub tsev no yog tib lub uas vov nqeeb uas Feej Ncuab pom xwb. Ces Feej Ncuab txawm los nres saib ntag, nyob rau hauv lub tsev no muaj ib tug txiv neej yawg. Tus txiv neej yawg no mas loj npab ntug siab ntshua. Nws yog ib tug neeg uas ntaus hlau, hwj txwv ntev ncuv, plaub ntxhov txoog. Nws yeej tsis hnav tsho li, hnav tib lub tau ris. Nws nqa ib rab tuam tshij, mas thooj hlau uas ntau ntau ntaj ntawd mas luaj nkaus li yav cav cos ntag. Tus ko uas tuav ces luaj nkaus li ko taus. Rab tuam tshij ntawd qhov hnyav mas ntshe yuav hnyav kwv yees li ib tug me nyuam yaus uas muaj hnub nyoog ob lub xyoos ntawd ntag. Feej Ncuab saib zoj, cas tus txiv neej no yuav muaj zog ua luaj li. Feej Ncuab pom nws, ua cas nws muaj ob sab tes ntag, tab sis nws siv ib sab tes nqa rab tuam tshij ntawd los ntaus xwb, mas zoo nkaus li sib kha npaum nkaus li nqa tej yam khoom sib sib xwb ntag. Feej Ncuab thiaj li nam qhi mus rau ntawm tus txiv neej ntawd thiaj tias, Thov txim thiab tus tij laug, kuv thov siv koj lub sij hawm, laug koj lub sij hawm nrog kuv tham me ntsis puas tau thiab? Tus txiv neej ntawd thiaj li nres nkaus thiab tsa los hauv tuaj mus saib rau Feej Ncuab. Nws thiaj li tias, Au, koj tuaj los tus kwv tij? Yog koj xav muaj dab tsi noog kuv? Feej Ncuab thiaj li hais tias, Thov txim thiab, nej lub zos ntawm no yog lub zos npe hu li cas thiab? Cheeb tsam no nyob rau sab twg ciam teb twg? Koj yog neeg Hmoob los yog neeg Suav los yog neeg Moos Kaus os? Ces tus txiv neej no thiaj li teb rau Feej Ncuab hais tias, Au, kuv ces kuv yog neeg Hmoob. Kwv tij, koj tuaj qhov twg tuaj ua cas koj thiaj li noog li ntawm ko? Kuv saib koj tsis yog cov neeg uas nyob rau hauv zos no los sis? Feej Ncuab thiaj li tias, Yog kawg, kuv tsis yog cov neeg nyob rau hauv zos no. Feej Ncuab thiaj li tias, Nej lub zos no yog ua li cas cov neeg uas no yuav txawv ua luaj li yuav nyob ntsiag twb to li ntawm no xwb? Ces tus txiv neej ntawd thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Tus kwv tij, peb lub zos no yog lub zos nyob nyab xeeb nrug deb ntawm ib tsoom tub txuj thiab kev tsov rog los lawm ntev tej zaum koj tsis paub. Peb lub zos no nws tsis nyob rau ntawm ciam teb Hmoob los yog Nplog, los yog hais tias Suav los yog tias Moos Kaus li. Nws nyob rau nws ib lub ntuj tshiab, nws nyob rau nws ib qhov chaw tshiab. Yog ua cas koj thiaj li nkag tau los rau hauv lub zej lub zos no? Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv tsis paub thiab tab sis mas kuv lam tau lam los ces cia li los tshwm nyob rau hauv no xwb. Ces tus txiv neej no thiaj li rub zog Feej Ncuab los rau nram, hav me ntsis thiab hais rau Feej Ncuab hais tias, tus kwv tij, kuv qhia rau koj nawb, yog tias koj yog tus neeg tshiab tuaj sab nraud tuaj nyob rau hauv no no ces los nkaum nyob rau ntawm no. Kuv saib koj ntxim li koj yuav yog ib tug neeg zoo thiab, los ntawm no kuv mam li qhia dab tsi rau koj. Yog tias koj yog neeg tshiab tuaj mas cov neeg nyob rau hauv no lawv yuav tsis txais tos koj na, vim lub zej lub zos no lawv nyob rau nyab xeeb los ntxiv lawm, los ntev lawm, lawv yuav tsis txais tos cov neeg sab nraud tuaj. Yog leej twg yog tus neeg tshiab sab nraud tuaj uas tsis tau raug caw los ntawm lwm tus na, los yog tias tsis muaj txheeb ze nyob rau hauv no cia li tuaj tau li ntawm koj no mas, yog lawv pom ces lawv yuav muab koj ntes coj mus tua pov tseg, coj mus khi, coj mus rau txim thiab coj mus teev ntuj xwb na. Vim lub zos no lawv ntseeg hais tias yog nyob nyob cia li lam muaj neeg nkag tau tuaj hauv no ces muaj ob hom xwb. Qhov ib mas yuav ua rau lub teb chaws no ntsib kev phom sij, ces yuav tsum muab tus neeg ntawd tua coj mus teev ntuj. Qhov ob ces yog cov neeg ntawd yog cov neeg uas muaj txuj, muaj peev xwm nkag tau tuaj ti hauv no ces yuav tuaj tsim kev ntxheb ntxhov xwb, ces lawv yuav tsum muab tua pov tseg xwb. Feej Ncuab thiaj li tias, ua npaum li ko ntag, es koj yeej yog neeg ib txwm nyob rau hauv no los yog koj nyuam qhuav tuaj nyob tsis ntev xwb? Tus txiv neej no thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, kuv tsis yog neeg ib txwm nyob rau hauv no na, kuv nyuam qhuav tuaj nyob tsis ntev xwb, kuv nyuam qhuav tuaj nyob tau hauv no tau 20 lub xyoo no xwb. Feej Ncuab thiaj li ceeb plaws thiab tias, ua, 20 lub xyoo es koj hu hais tias nyuam qhuav no ntag, 20 lub xyoo ces twb yuav tas ib nrab neeg. Tus txiv neej ntawd thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, nyob rau hauv lub zej lub zos no yog ib lub zos khawv koob xwb, cov neeg nyob rau hauv no lawv hnub nyoog yuav ntev tshaj li cov neeg uas nyob rau lub ntiaj teb sab nraud nawb, muaj ntau tsav ntau yam koj tsis paub. Ces Feej Ncuab txawm los nrog tus txiv neej no tham tham ib pliag os, ua cas nws mam li pom Feej Ncuab sab tes, nws thiaj li tias, tus kwv tij, ua cas koj sab tes thiaj li zoo li ntawm ko? Ces Feej Ncuab mam li piav tias, qhov tseeb tiag kuv raug txiav tes, yog li ntawd kuv thiaj li tsis muaj leej twg xav lees txais kuv, kuv nyob nrog leej twg los ntxim li yuav ua kev ntxhov siab rau lwm tus xwb, yog li ntawd kuv thiaj li tawm tuaj mus nrhiav txoj ncauj ke pab kuv tus kheej. Ces kuv thiaj li maub thiab maub, tsoo thiab tsoo los tshwm nyob rau ntawm no xwb. Tus txiv neej ntawm no nws yeej paub txog Feej Ncuab txiv zoo uas yog Feej Lug Lam. Thaum nws pom txog Feej Ncuab lub ntsej muag xwb uas yeej thooj ib yam li Feej Lug Lam nyob rau lub sij hawm thaum uas Feej Lug Lam tseem hluas nws tuaj caum nkoj coob ntawd. Tus txiv neej no thiaj li tias, kwv tij, koj lub npe hu li cas? Feej Ncuab thiaj li tias, kuv lub npe hu tias Feej Ncuab no. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, zoo siab tau paub koj Feej Ncuab, kuv lub npe hu hais tias Yaj Tuam Looj no. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog 70 lub xyoo lawm. Puas yog tias muaj leej twg qhia kev rau koj tuaj rau hauv no? Kuv hais rau koj nawb, yog tias koj tsis xav tuag no ces koj yuav tsum tau nrog kuv nyob rau ntawm no kuv mam li pab koj. Tab sis koj yuav tsum tau qhia qee tsav qee yam dab tsi los rau kuv mas kuv thiaj li yuav kam pab koj na. Feej Ncuab thiaj li tias, yog muaj dab tsi tiag thiab lub zej lub zos no nim txaus ntshai mus ko ntag, cov neeg nyob rau hauv no muaj txuj siab heev los? Tus txiv neej no thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, kuv mam li qhia rau koj, peb lub zej lub zos no nyob tau los ntawm cov thawj tswv zos uas lawv muaj khawv koob siab heev, lawv siv khawv koob thiab teev hawm lub zej lub zos no los tau xya tiam nkaus no lawm. Mas yav tas nram ntej mas peb muaj ib rab ntaj nyob rau hauv lub zos no, lub npe hu tias ntaj xob laim no, yog ib rab ntaj uas muaj hwj chim thiab saib xyuas lub nroog no yam uas zoo kawg nkaus li. Tab sis ua ntej no li 20 lub xyoo ntawd ces tau muaj ib tug txiv neej lub ntsej muag thooj nkaus ib yam li koj, tau tuaj nkag rau hauv peb lub zej lub zos no thiab tau tuaj coj tau peb tus ntxhais vaj ntxwv nrog rau rab ntaj ntawd tawm mus lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los, lub zej lub zos no thiaj li tau hloov tsab cai uas teev ntuj, uas yog tias muaj neeg sab nraud lam nkag tuaj txog rau sab hauv no yam uas tsis raug caw li no ces yuav tsum tau raug tua los teev ntuj xwb. Mas tus txiv neej uas 20 xyoo dhau los ntawd tuaj ntawd mas nws lub npe hu tias Feej Lug Lam no, nws lub ntsej lub muag ces zoo thooj nkaus li koj thiab tiag tus kwv tij Feej Ncuab. Thaum no Feej Ncuab nws thiaj li paub hais tias qhov tseeb tiag keeb kwm ntawm rab ntaj xab laim uas Feej Ncuab ib txwm siv los ua ntu zus yog los ntawm lub zos no los sav. Feej Ncuab xav zoj yuav qhia hais tias tus ntawd yog Feej Ncuab txiv, los nyab tsam yuav muaj kev phom sij rau Feej Ncuab thiab. Feej Ncuab thiaj li tau nrog tus kwv tij Tuam Looj no sib tham sib tham mus mus los los, Feej Ncuab mam li paub hais tias qhov tseeb tiag Tuam Looj nws tsis yog cov neeg uas yug nyob rau hauv lub zos no thiab. Tab sis ua ntej no thaum tseem muaj rab ntaj xob laim nyob rau hauv no no mas, tseem nkag tau los yooj yim thiab tseem muaj rab ntaj xob laim los yog qhov chaw uas kav tswm, ces lawv tsis tua neeg ua dog dig los teev hawm. Tab sis tam no rab ntaj xob laim tsis nyob lawm ces cov thawj tswv zos thiab cov tuam thawj muaj li kav tswm, lawv yuav niam ntes neeg coj los tua txheev khawv koob pov tswj lub zos ntawm no. Mas yog tias cov neeg dog dig xwb yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm uas yuav tawm tau sab nraud, thiab cov neeg dog dig xwb yeej tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm nkag tau sab nraud los. Mas yog Feej Ncuab nkag tau los li no mas ib Feej Ncuab yuav tsum muaj neeg coj los, qhov ob Feej Ncuab yuav tsum yog neeg muaj txuj. Ces nkawd sib tham sib tham, Feeb Cuab mam li paub hais tias cov neeg nyob rau hauv no muaj qee leej muaj hnub nyoog txog 150 lub xyoo, tab sis tseem muaj zog zias, tseem laus tsis tau heev pes tsawg. Cov neeg nyob rau hauv no lawv yuav ceeb laus kawg nkaus li vim yog lawv lub zos ntawm no nyob nrog lub zos khawv koob xwb. Tus txiv neej ntawd thiaj hais rau Feeb Cuab hais tias, yog koj kam coj kuv tawm mus rau sab nraud no ces kuv yuav tuaj yeem pab koj kom nyob dhau nyob rau hauv no. Feeb Cuab thiaj li hais tias, kuv twb tsis paub xyov yuav tawm mus li cas thiab kuv twb tsis paub hais tias kuv nkag tau los li cas kuv cas coj tau koj tawm. Thiab kuv tuaj ntawm no yog kuv xav nrhiav tshuaj nrhiav txhua tsav txhua yam los pab kuv tus kheej kom kuv sab caj npab muaj zog thiab kuv tuaj yeem yuav pab tau kuv tus kheej xwb. Ces Tuam Looj thiaj hais rau Feeb Cuab hais tias, nyob li ntawm nej cov txuj ci uas nej siv nyob rau cov ntiaj teb sab nraud, yog nej coj tuaj siv nyob rau hauv no yuav tsis muaj ceem thiab tsis muaj kuab pes tsawg na, vim nyob rau hauv no khawv koob loj heev li. Tab sis hais txog yog yuav pab kom koj muaj zog, koj tshaj lij xwb, mas nws yog ib qho uas yooj yim. Kuv tsis paub hais tias xyov yog koj tsis nkag siab xwb los xyov yog koj dag kuv, tab sis mas yog tias koj nkag koj ib leeg los xwb uas tsis muaj leej twg coj koj los no mas yuav tsum yog koj muaj zoo txuj los yog koj muaj zoo pov haum nrog koj lawm koj thiaj li los tau. Mas kuv nyob los hauv no los tau 20 tawm lub xyoo los no kuv dhuav lawm, vim lub zos hauv no nws yog ib lub zos uas txawv heev. Kuv tsis xav nyob thiab kuv ncaim kuv tsev neeg los ntev lawm. Kuv xav yuav rov qab mus ntsib lawv tab sis kuv nrhiav txhua txhua txoj ncauj ke tawm los tawm tsis tau li. Ces kuv thiaj li nyob hauv no yog ib tug neeg ntaus hlau, ntaus ntaj, ntaus riam, ntaus txuas, ntaus txhua txhua yam uas yog hlau khoom siv rau lawv thiab muag rau lawv yuav nyiaj noj nyob ib hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb. Feej Ncuab thiaj li tias, Yog li ntawd koj tsis muaj poj niam me nyuam nyob rau hauv no li los? Nws thiaj li tias, Poj niam me nyuam nyob rau hauv no kuv tsis muaj li. Thaum kuv tuaj ces kuv yeej muaj poj niam me nyuam nyob rau sab nraud lawm. Nws mam li piav nws lub neej rau Feej Ncuab hais tias qhov tseeb tiag nws yog ib tug tub rog Hmoob uas nyob rau sab teb chaws sab nraud, thiab nws tsis yog ib tug tub rog dog dig, nws yog ib tug tuam thawj tub rog ntawm ib tug txiv huab tais. Tab sis lub sij hawm ntawd nws tseem tab tom muaj ib tug me nyuam, ib tug poj niam, muaj ib tug me tub, hnub nyoog kwv yees li tias 3 lub xyoo ntawd, tseem ntxim ntxim hlub tas zog nyob rau tom qub qab ces nws mus ua tshav rog, nws mus ua tub rog tawm tsam nrog Suav liab. Zaum ntawd lawv txoj kev sib tawm tsam tau swb los mus. Yog li ntawd nws cov tub rog tuag tag feem ntau. Nws tau pov thaiv nws cov tub rog thiab pov thaiv nws tus tuam thawj, txog ntua rau qhov hais tias cov xub hneev ces ntsia nws ntau ntau tas zog. Ces lawv khiav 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 Hmoob los hmo ntuj ces Tuam Looj nws thiaj li tau los nkaum nyob rau ntawm ib sab phab ntsa tsuav. Hmo ntuj thiab nws maub los mus thiab ua cas nws maub thiab maub. Thaum kawg tshuav nws ib leeg xwb nws thiaj li tau los tshwm nyob rau hauv lub zos no. Ces tau muaj neeg khaws tau nws thiab nws muab nws coj los cawm xwb, tom qab cawm tau nws los mus lawm, ces nws tsis tuaj yeem yuav tawm tau hauv lub nroog thiab lub zos hauv no los mus li. Nws twb mus thov tus thawj tswv zos hauv no ntau zaus kawg nkaus tab sis tus thawj tswv zos hauv no yeej tsis kam tso Tuam Looj tawm rov qab mus li. Vim yog tias cov neeg nyob hauv no tawm rov qab mus lawm ces yuav mus qhia txhua tsav txhua yam nyob rau hauv lub zos no rau sab nraud, ces lub zos no yuav ntsib kev phom sij li ntawd. Ces nws thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Kuv paub hais tias koj yuav tsum muaj qee tsav qee yam dab tsi thiaj li coj tau koj los rau hauv no xwb. Vim tom qab uas lawv nqa tau rab ntaj ntawd tawm mus lawm, mas tus thawj tswv zos tau ua khawv koob xov hnyav heev, cov neeg dog dig yeej tsis muaj hnub nkag los tau li. Yog li ntawd thov koj thiab, yog tias koj paub txoj ncauj ke no ces koj coj kuv tawm mus thiab, es kuv mam li pab koj nyob rau hauv no siv sij hawm kom koj tuaj yeem kho tau koj sab caj npab ntawm kom rov qab zoo, txawm tsis zoo kom koj ib sab tes xwb muaj zog tshaj li lawv ob sab tes ntag. Feej Ncuab thiaj li tias, Tus tij laug, kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav coj tau koj tawm li cas, thiab kuv kuj tsis paub tias kuv nkag tau los li cas thiab. Mas qhov kuv yuav lees hais tias kuv yuav coj tau koj tawm li cas mas kuv tsis paub li. Ces nws thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Tej zaum koj tsis tau nkag siab xwb, tab sis mas koj yuav tsum muaj ib yam dab tsi uas zoo lawm xwb ntag. Ces nws hais maj ncaim ntxiag li ntawd rau Feej Ncuab lauj. Thaum no Tuam Looj thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Tus me kwv Feej Ncuab, yog tias koj tsis xav li cas ces cia wb los ua phooj ywg kwv tij nyob ua ke nyob rau hauv no. Kuv ntseeg tias yog koj tuaj tshiab koj tuaj txog rau hauv no yuav tsis muaj leej twg lees txais koj na, thiab koj tuaj no koj tuaj pem hauv zos tuaj puas yog? Feej Ncuab thiaj li tias, Yog kawg. Tib pliag saum toj no xwb yuav muaj ib co neeg tuaj raws nrhiav koj, vim rau qhov lawv hnov koj tus ntxhiab lawm. Lawv yuav tuaj raws nrhiav koj thiab ntes kom tau koj xa mus rau pem thawj tswv zos, tab sis koj tsis txhob txhawj, yog koj tuaj txog ntawm kuv no lawm kuv mam li pab koj. Feej Ncuab thiaj li tias, Ua li ntawd los tau kawg, tab sis kuv xav paub hais tias yog vim li cas koj thiaj li ho yuav xav tawm hauv lub zos no mus ua luaj li. Ces Tuam Looj thiaj li hais tias, Twb yeej vim yog hais tias tshuav kuv poj niam me nyuam tseem nyob rau sab nraud, kuv nco nkawd kawg nkaus li. Kuv ncaim tuaj puag thaum kuv tus me tub tseem muaj hnub nyoog 3 xyoos, kuv ncaim tuaj 20 xyoo no lawm. Xyov tam sim no nws twb loj li cas, kuv poj niam twb laus li cas lawm. Tab sis kuv lub ntsej muag kuv tus kheej tseem zoo li qub puag thaum kuv nyuam qhuav ncaim tuaj xwb, yeej tsis tau txawv kiag li. Ob, Feej Ncuab xav zoj lub zos no cas txawv ua luaj li lauj. Ces Feej Ncuab kuj los nrog tus phooj ywg los yog tus kwv tij Tuam Looj no nyob ua ke nyob rau hauv no. Feej Ncuab nws kuj tsis qhia hais tias nws yog caj ces huab tais thiab. Mas Tuam Looj nws yeej paub hais tias thaum nws tuaj rau hauv no mas nws paub tias tus txiv huab tais Vaj Hmoob nws yog txiv huab tais Lis Luj xwb, thiab nws paub txog Feej Luj Lais tias Feej Luj Lais yog ib tug neeg uas muaj txuj tuaj yeem tuaj ntxias tau lawv tus ntxhais huab tais ntxhais Vaj Ntxwv hauv no tawm mus lawm. Thiab yog tias Feej Luj Lais, lawv paub Feej Luj Lais no mas Feej Luj Lais yog ib qho chaw, yog ib tug neeg uas lawv huab hwm nyob rau hauv lub nroog no thiab vim rau qhov tias Feej Luj Lais tuaj yeem tuaj rho tau lawv rab ntaj xya tiam nyob rau hauv lub zos no mus lawm, mas lawv kuj ntshai thiab huab hwm Feej Luj Lais. Ho dhau ntawd lawm ces lawv tsis muaj leej twg uas lawv yuav ntshai li vim ceeb neeg nyob rau hauv no puav leej yog tib co neeg muaj txuj thiab muaj zoo khawv koob xwb. Ces thaum no lauj, Feej Ncuab thiaj li los nrog kiag Tuam Looj nyob rau hauv no xwb ua cas tib pliag ntev loo xwb ntag. Tuam Looj thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, tus kwv tij, cia koj nkaum nyob rau nram kuv nrab qaum, nkaum nyob rau nram lub qab lwj hlau ko na, es muab cov theem, muab cov hluav ncaig nram ko pleev rau koj lub ntsej muag, peb kab rau saum taub pliag, peb kab rau ntawm plhu, zaum twj ywm nram ko tos. Tam sim no neeg tab tom tuaj raws nrhiav koj lawm. Feej Ncuab tsis paub dab tsi os, Feej Ncuab thiaj li zaum ntua rau sab nrad thiab ua raws rau li Tuam Looj hais ntag. Mas Tuam Looj yeej siv nws rab tuam tshib loj loj ntawd los ntaus hlau nrov nreeb, nreeb, nreeb ua nws tawm txim liab pes vog xwb. Ua cas tib nyuag pliag ntev loo xwb tuaj kiag li ntshe muaj xya yim leej tub hluas ntag, hnav tib co khaub ncaws ntsuab xiab, thiab cov tsho no puav leej yog tib tsho npab luv, tib co tsho npab luv uas tshwm caj npab xwb thiab khi txoj si dawb rau ntawm duav xwb ntag. Mas nyob rau ntawm taub pliag lawv kuj khi ib leeg txoj hlua ntsuab rau ntawm taub pliag thiab. Lawv tuav ntawm tes ib leeg ib rab ntaj uas ntsaws rawv rau hauv lub hnab tuaj vij zog rau ntawm tus yawg uas ntaus hlau ntawm no. Lawv thiaj li hais tias, Tuam Looj ntaus hlau, ua cas koj puas pom ib tug neeg tuaj hla dhau qhov ntawm no? Tuam Looj thiaj li tias, Kuv tsis pom thiab, kuv yeej ntaus hlau ntawm no ib hnub tsis muaj neeg tuaj na. Lawv thiaj li tias, Tsis txhob dag, tsis txhob zais, yog tias koj pom ces tsis txhob zais, cia li qhia kiag los xwb. Vim peb twb soj qab taug lw, nws tus ntxhiab nws tus hneev taw los mus ploj rau cheeb tsam ntawm no lawm. Tau peb hnub los no, peb tus thawj tswv zos yeej hnov khaus khaus ib ce tas zog, mas nws yeej paub hais tias yuav tsum muaj neeg txawv ntsej muag nkag tuaj rau hauv zos no xwb. Yog li ntawd hnub no kiag xwb thaum sawv ntxov, tag kis no hnov peb tus txiv nraj dawb qua peb suab puag pem hauv tsua tuaj mus. Pas tas noog cov neeg zej zog lawv hais tias muaj ib tug neeg txawv txawv nyuam qhuav tuaj yom dhau tom kiab khw los mus rau tom no lawm. Yog li ntawd peb soj qab taug lw los mus ploj rau ntawm no, yuav tsum yog los nyob rau ntawm no lawm xwb ntag, koj cia li qhia los. Yog tias koj tsis muab los koj tseem muab zais thiab, koj yeej paub hais tias peb txoj cai nyob rau hauv peb lub nroog hauv no yog zoo li cas. Tuam Looj thiaj li muab nws rab tuam tshij teb ntaus rau thooj hlau, nws tab tom ntaus ntaj ntawd ua nws nrov nreeb tawm txim liab pes vog thiab Tuam Looj thiaj li hais tias, Kuv tus Tuam Looj no ib txwm hais lus ncaj xwb tsis keev dag. Yog tias nej tsis ntseeg, ces thov caw nej los tshawb nrhiav ntag, los nrhiav kom tas kuv lub vaj lub tsev, yog tias nrhiav pom ces nej coj nws thiab coj kuv tib si mus teem txim ntag. Tab sis yog tias nrhiav tsis pom, nej yuav hais li cas? Nej yog cov neeg ua hauj lwm rau thawj coj, nej cia li tuaj vij zog kuv lub tsev thiab tuaj tshawb ua dhau li ntawm no, nej yuav hais li cas rau kuv? Lawv thiaj li ua ua a ua a thiab lawv thiaj li tias, Xib fwb Tuam Looj, koj yuav hais li ntawd koj los kuj tsis yog, vim ntawd nws yeej yog tsab cai tiag. Tam sim ntawd lawv sib cav vij vog, Feej Ncuab saib zoj tsis tau, Tuam Looj thiab Feej Ncuab nkawd twb tsis tau sib paub zoo. Yog Feej Ncuab cia li yuav tuaj ua teeb meem li no rau Tuam Looj mas ntshe yuav yog qhov uas tsis ncaj ncees rau Feej Ncuab lawm, tsis ncaj ncees rau Tuam Looj lawm. Ces Feej Ncuab thiaj li sawv tsees nram lub qab lwj hlau tuaj, thiab Feej Ncuab thiaj li sawv tsees hais kiag rau lawv hais tias, Puas yog nej tab tom nrhiav kuv? Lawv thiaj li ntsia zom zaws tuaj mus rau tom Feej Ncuab. Thaum no Feej Ncuab thiaj li nam qhi los rau pem toj no thiab. Tuam Looj thiaj li tias, Tus kwv tij Feej Ncuab, kuv twb tias kom koj nkaum twj ywm no, ua cas koj tseem tawm los ua tus dab tsi thiab? Feej Ncuab thiaj li tias, Tuam Looj, yog thim kuv xwb yuav rau koj ntsib plaub ntug ntsib teeb meem, ces cia kuv yog tus rog kuv ib leeg xwb thiaj li tsis nyuaj rau koj. Feej Ncuab thiaj li tias, Yog vim li cas nej thiaj li tuaj raws nrhiav ntes kuv? Feej Ncuab thiaj li tawm plaws rau sab nraum no lauj. Lawv thiaj li los ncig zog Feej Ncuab thiab txawm muaj ib tug loj siab ntshua dawb paug zoo rau ntxiag ntag. Nws mas tes dawb tes npliag xwb, lawv tuaj muaj xya yim leej mas tag nrho cov nqa ntaj tab sis nws ntxim yuav yog tus thawj ntag nws tsis nqa ntaj li. Nws hnav lub tsho ntsuab xiab, yog lub tsho npab lus, ho ntawm nws ob sab qaum tes ntawm ob sab caj npab ntawd ces qhwv ob daim ntaub rau ntawd thiab, khi txoj hlua dawb txoj sia dawb rau ntawm duav. Nws thiaj li los ncig kiag Feej Ncuab ib lwm thiab hais rau Feej Ncuab tias, Saib koj tsis yog neeg dog dig kiag thiab, qhia los saib yog vim li cas koj thiaj li tuaj tau rau hauv peb lub nroog no. Yog koj tuaj li cas tuaj los yog leej twg caw koj tuaj? Feej Ncuab thiaj li tias, Kuv tuaj kuv xwb, kuv tsis paub li, nyob nyob kuv cia li tuaj txog xwb, kuv tsis paub tias nej lub zos no yog zos dab tsi li. Yog cas nej yuav hnav khaub ncaws txawv ua luaj thiab nej yog leej twg? Lawv saib saib Feej Ncuab tag ces tus yawg ntawd txawm hais rau Feej Ncuab tias, Os, koj tshuav ib sab tes lawm xwb los sav? Ntsia los mas ntxim yog koj yuav yog ib tug neeg txim uas khiav txim tuaj mus xwb. Sawv daws cia li ntes nyuag hluas ntawm no coj mus rau thawj tswv zos. Lawv sawv daws thiaj li los ntsiab zom zaws Feej Ncuab, tab sis Feej Ncuab thiaj li ntig tawg ntho tam sim ntawd, ua rau lawv thawb nchwb ncho xwb ntag. Lawv thiaj li nyooj zog tias, Nyuag hluas ntawm no tsis ib tug neeg dog dig nawb. Ces lawv txawm thau zom zaws lawv cov ntaj los, nrov sib sib seeb seeb los mus twb rau ntawm Feej Ncuab ntag. Thiab lawv thiaj li hais rau Feej Ncuab hais tias, Yog koj tseem tawv ntau thiab ces koj kawg tuag xwb. Feej Ncuab thiaj li tias, Teeb meem dab tsi nej ho yuav ntes kuv thiab yuav tua kuv, kuv twb tsis tau ua txhaum dab tsi nej. Ces lawv thiaj li tias, Peb tsis tau tias peb yuav tua koj, tsuas yog yuav coj koj mus ntsib thawj tswv zos xwb. Yog tias koj mus zoo zoo ces koj kuj tsis raug mob, yog tias koj mus tsis zoo ces peb yuav ntes koj tas ntua li tej tsiaj ntag. Ces thaum no Feej Ncuab saib zoj tsis taus lug, txawm li cas los cov neeg no raws li Tuam Looj hais mas lawv yeej muaj txuj. Qhov muaj txuj xwb Feej Ncuab yeej tsis ntshai, tab sis tam sim no Feej Ncuab siv tsis tau nws cov txuj lawm. Ces Feej Ncuab thiaj li tau mloog raws li hais lauj. Tuam Looj thiaj hais rau Feej Ncuab hais tias, Yog li ntawd ces koj nrog lawv mus, cia rau kuv mam li nrog koj mus thiab mus ntsib thawj tswv zos, thiab kuv mam li pab hais rau koj hais tias koj tsis yog ib tug neeg phem. Ces Feej Ncuab thiaj li tau nrog cov neeg no mus rau puag pem lub zos uas puag pem lub tuam tsev loj uas yog tus thawj tswv zos lub tsev ntag. Tus thawj tswv zos lub tsev mas txawv cov neeg nyob sab nraud lub tsev na, lub qaum tsev mas vov tib co vuas pob zeb ntsuab, ho cov ru tsev ua nram ces kuam kawg nkaus ces lawv muab pob zeb coj los puab ua lub taub hau zaj nyob rau nrad. Ho nyob kiag rau saum lub ncov qaum tsev ces lawv muab puab ua ib lub pob thooj loj loj thiab ua ib tug xub ntse ntse no rau puag saud lawm. Mas cov tsev no txawv txawv tas zog li. Feej Ncuab yeej tsis tau pom dua tej qhov chaw zoo li no kiag li. Lub tsev no plaub ces kaum tsev mas cog plaub tsob txoob ntsuab loj loj tas zog nyob rau ntawd. Thaum lawv coj Feej Ncuab tuaj txog ntua rau hauv no lauj, cov neeg thiaj li los coj luam lus kiag rau thawj tswv zos hais tias, Thawj tswv zos lauj, muaj ib tug neeg tshiab tuaj nkag los rau hauv peb lub zos no. Tam sim no peb muab ntes tau los rau ntawm no lawm, seb koj yuav txiav txim li cas xwb. Tus thawj tswv zos thiaj li tawm plaws tuaj ntag. Thaum tuaj saib kiag xwb ua rau tus thawj tswv zos ceeb plhaws. Nws thiaj li hais tias, Feej Luj Lam, ua cas koj lub ntsej lub muag yuav zoo thooj nkaus li Feej Luj Lam li? Thaum no Feej Ncuab thiaj li xav zoj tias cov neeg no yog leej twg, ntxim li lawv yuav paub kuv txiv zoo heev li. Tus thawj tswv zos thiaj li nam qhi los rau ntawm Feej Ncuab thiaj li tias, Tus hluas, yog vim li cas koj thiaj li nkag tau los rau peb lub zos no, yog leej twg yog tus coj koj los tiag? Feej Ncuab thiaj li qhia hais tias, Tsis muaj leej twg coj kuv los, tab sis kuv los kuv xwb. Tus thawj tswv zos thiaj li tias, Tsis muaj hnub koj yuav los tau koj, yog tias tsis muaj leej twg coj koj los. Feej Ncuab thiaj li tias, Tiag tiag hos, kuv los kuv xwb. Ces tus thawj tswv zos no thiaj li teb rho ib ntsawj teg tam sim ntawd rau Feej Ncuab hauv siab nrov phooj. Lub sij hawm ntawd Feej Ncuab twb tsis nco qab ras tag nrho ua rau Feej Ncuab thaub ncho, ncho paj lug xwb, ua rau Feej Ncuab yus luag ntog. Ib txwm yav tas dhau los mas yog leej twg rho ib ntsawj teg hnyav li ntawd rau Feej Ncuab, mas ua rau Feej Ncuab yeej pov rhees ho ntua ntshav dhev xwb. Tab sis ua cas zaum no tus thawj tswv zos no siv tag nrho zog ntaus los mus tseem ua rau Feej Ncuab thaub ncho zoo nkaus li cov ntsawj teg dog dig xwb. Tus thawj tswv zos no thiaj li tias, Ntshav kub, ntshav kub, ua cas koj ho muaj cov ntshav kub ntawm no thiab? Feej Ncuab thiaj li tias, Ntshav kub yog ntshav dab tsi? Ces tus thawj tswv zos no tsis hais dab tsi ntau li, nws thiaj li nam qhi tuaj mus rau nram Feej Ncuab thiab muab Feej Ncuab sab tes uas tseem tshuav ntawd tsa hlo teb nyom zog ces nws thau zoj ntawm nws ib sab kaum hniav los mus tau tib rab koob kiag xwb, xyov yog nws thau nws li cas li, thau kiag los tau tib rab koob teb nkaug rau Feej Ncuab ib tug ntiv tes ntawd, ua rau nrog kiag teej ntshav. Ces tus thawj tswv zos no thiaj li hlev kiag nplaig xwb ua cas nws tim siv ntsiab nkaus tau ib daim ntaub dawb paug hauv nws tus nplaig los mus so kiag Feej Ncuab teej ntshav thiab, ua rau Feej Ncuab ceeb tag li. Tus neeg no yog neeg los yog dab tiag? Ua cas nws yuav ntsiab nws cov cuab yeej lam tau lam thau tom tej los xwb cia li tau li lawm tag, coj los so zoj Feej Ncuab teev ntshav xwb ua cas nrov txeg no xwb ntag. Tus thawj tswv zos thiaj li tso plhuav Feej Ncuab ua rau Feej Ncuab ntswj lees hnov mob nws sab caj npab ib teg. Tus thawj tswv zos no thiaj li tias, cov neeg uas muaj cov ntshav kub ib yam li ntawm no, yav tas dhau los tsuas muaj tib leeg xwb. Qhia los sob, puas yog tias koj txheeb ze nrog Feej Lug Lam? Yog tias koj tsis qhia qhov tseeb los ces peb yuav muab koj teem txim thiab tua pov tseg ntag. Koj puas pom peb lub tsuam tob uas tuav neeg nyob rau tod? Feej Ncuab saib zoj mus rau tod, lawv muaj ib lub tsuam tob, yog ib lub tsuam tob zeb ntsuab, nyob rau saud yog ib rab riam loj loj tas zog ntshe yuav ntev nkaus ib dag rab riam ntawd, ho qhov dav yuav dav nkaus ib txhais npab, rab riam tuab nkaus li ob nti, hniav dawb paug, nyob rau hauv yog ib lub log cam zeb ntsuab. Lawv txo hlua tus twg ces swb zog nrov zawg saud los siab txwj nkaus ib nta ntoo txiav ces teb tu nrho ob yam xwb ntag. Feej Ncuab xav zoj ub tsis tau lauj, tam sim no kuv tub ntsuj tsis nyob qhov qub lawm, cov neeg no txawv kawg nkaus li, kuv tsis tuaj yeem yuav twv tau lawv cov tub ntsuj. Kuv twb xav tias kuv muaj zog nruab nrog hwv huaj zoo kawg nkaus li lawm, Tab sis thaum tuaj pom lawv ua cas lawv cov khawv koob tseem txawv tshaj kuv cov lawm thiab. Phooj Ncuab thiaj li qhia kiag rau lawv hais tias, yog lawm, qhov tseeb tiag kuv txheeb ze nrog txiv huab tais Fooj Lug Lam. Lawv thiaj li tias, ha, dab tsi no? Txiv huab tais Fooj Lug Lam. Phooj Ncuab thiaj li tias, yog lawm, txiv huab tais Fooj Lug Lam yog kuv txiv ntag, kuv ces txawm yog txiv huab tais Fooj Lug Lam tus me tub, kuv lub npe hu tias Phooj Ncuab no. Thaum no lauj, tus thawj tswv zos thiaj li ntsia Phooj Ncuab nruj nruj thiab tias, yog li ntawd koj puas paub tus poj niam lub npe hu tias Nkauj Coob no? Phooj Ncuab thiaj li tias, paub kawg, Nkauj Coob yog kuv txiv tus poj niam, tab sis nws tsis yog niam loj, nws yog niam yau. Ho nyob li ntawm kuv, kuv yog niam loj yug, nyob li ntawm Nkauj Coob, nws yog kuv txiv tus niam yau, tab sis nws yug tau ib tug muam, tam sim no tseem nyob rau sab nraud. Tus thawj tswv zos no nws thiaj li ntsia nkaus Phooj Ncuab sab xwb pwg thiab tias, me tub, koj txawm yog Fooj Lug Lam tus me tub tiag tiag ntawd los? Phooj Ncuab thiaj li tias, yog kawg. Tus thawj tswv zos no qhov tseeb tiag nws ces txawm yog Nkauj Coob txiv xwb ntag. Twb tau 20 lub xyoo los no lawm tab sis nws lub ntsej lub muag tseem zoo li qub, tsis tau laus txawv deb tshaj qhov qub li. Nws thiaj li nug rau Phooj Ncuab hais tias, yog vim li cas koj thiaj li tuaj tau? Kuv ces qhov tseeb tiag txawm yog koj tus niam yau ntawd nws txiv ntag, los yog tias yog koj yawm txiv ntag me tub. Tos kuv saib koj lub ntsej lub muag ho yuav zoo thooj nkaus li Fooj Lug Lam los, koj yog Fooj Lug Lam tus me tub hlob ne yom, thiab koj cov ntshav ho zoo ib yam li Fooj Lug Lam cov. Yog li ntawd txhais tau tias koj kuj tuaj yeem siv tau Fooj Lug Lam rab ntaj tooj dub thiab Fooj Lug Lam rab ntaj xob laim tib si. Phooj Ncuab thiaj li tias, yog lawm, rab ntaj xob laim txij li thaum kuv nto hluas los mus, ces kuv txiv yeej muab cob rau kuv siv los tau xya lub xyoo nkaus. Tab sis tam sim no rab ntaj xob laim ces nyob rau ntawm Nkauj Xwb sab tes uas yog Nkauj Xwb, ces yog kuv niam yau Nkauj Coob tus me ntxhais ntag, tso rau nws siv thiaj yog tus kav tswj lawm. Thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tias, yog tias koj yog Fooj Lug Lam tus me tub, ces peb yuav tsis tua koj, nws tsis txawv qhov koj nkag los tau rau hauv no, vim rau qhov tias koj yog Fooj Lug Lam tus me tub. Koj muaj cov ntshav uas yog cov ntshav kub ntawm ko, ces koj thiaj li yuav tau nkag los. Cov khawv koob no tsis tuaj yeem yuav thaiv tau koj. Phooj Ncuab thiaj li tias, kav taum los ntawm kuv tus kheej xwb tej zaum kuv yuav nkag tsis tau los. Tab sis ua ntej no kuv tuaj nyob rau sab nraud, kuv txawm tuaj pw nyob rau ntawm ib tog kev, kuv npau suav pom kuv txiv los qhia rau kuv thiab kuv txiv nqa tau ib tug yawm sij los rau kuv. Thaum kuv tsis los ua cas nyob rau ntawm kuv sab tes muaj ib daim nplooj zoo ib yam ntawm no. Phooj Ncuab thiaj li thau zog daim nplooj ntawm nws nruab siv los no ua cas thaum coj los txog, thauj kiag los ho tsis yog daim nplooj, ho yog ib tug plaub noog lawm. Ua rau Phooj Ncuab ceeb tag, Phooj Ncuab thiaj li tias, eb, ua cas ntawm no ho tsis yog daim nplooj lawm? Tag kis no kuv muab ntsaws rau hauv duav siv mas yog daim nplooj tiag. Ces thaum no lauj, Tuam Looj os thiaj li ntsia ntsia Phooj Ncuab thiaj li tias, phooj ywg Phooj Ncuab, qhov ko ntag yog qhov kuv hais tias koj yuav tsum muaj qee yam qee tsav dab tsi koj thiaj li nkag tau tuaj rau hauv no, yog tsis li ntawd koj nkag tsis tau tuaj. Ntawm ko ces yog tus yawm sij qhib lub rooj vag uas nkag los rau hauv peb lub zos no ntag. Phooj Ncuab thiaj li tias, muaj tseeb tiag los? Tus thawj tswv zos thiaj hais rau Phooj Ncuab hais tias, me tub, yog tias koj yog Fooj Lug Lam tus me tub ces koj yog kuv tus xeeb ntxwv, peb yog txheeb ze xwb. Qhia los rau kuv tsob teeb meem yog li cas tiag, cas koj ho tias koj npau suav pom koj txiv? Phooj Ncuab mam li piav ib puas tsav yam tias qhov tseeb tiag kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv niam Nkauj Xwb, kuv niam Nkauj Coob, ces txoj sia twb tau tu tau ib lub xyoos no lawm. Tshuav peb cov me nyuam ua me nyuam ntsuag nyob ua xab ua xais. Phooj Ncuab mam piav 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 txog qhov Phooj Ncuab sab tes tu li ntawm no, ces qhov Phooj Ncuab tuaj li ntawm no yog Phooj Ncuab xav tuaj mus nrhiav tus tshuaj los kho kom tau Phooj Ncuab tus mob thiab kho kom tau Phooj Ncuab rov qab los muaj zog li qub. Phooj Ncuab tseem yuav rov qab mus pab nws tus me poj niam thiab mus coj nws tus me nyuam, thiab yuav rov qab mus coj teb coj chaw nrog rau Nkauj Xwb tsim teb kho chaw dua ib zaug ntxiv. Thaum no lauj, tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no thiaj hais rau Phooj Ncuab hais tias, yog muaj tseeb tiag li koj hais ntawm ko, ces cia rau kuv mam li pab koj lauj. Kuv xav tsis txog tias kuv tus me ntxhais thaum tawm mus nyob rau sab nraud txoj sia yuav luv li ntawd, tab sis txawm li cas los twb tseem tshuav nej cov me nyuam, ces kuv txaus siab yuav pab koj, cia koj nyob rau hauv lub zos hauv no. Thaum no tus thawj tswv zos no thiaj li tau txais Phooj Ncuab los nyob rau hauv lub zos no, thiab muab tshuaj kho Phooj Ncuab tus mob uas yog siv nws cov khawv koob nws cov tshuaj kuab muag tsuas coj los cawm Phooj Ncuab tus kheej, ua rau Phooj Ncuab cov ntshav rov qab khiav zoo, thiab tus thawj tswv zos no thiaj li tau qhia ntau tsav ntau yam txuj ci khawv koob rau Phooj Ncuab. Tsis tas li ntawd tau kom Phooj Ncuab mus xyaum tub ntsuj nrog ntawm tus xib fwb Tuam Looj. Qhov tseeb tiag Tuam Looj tsis yog ib tug neeg dog dig, nws tau yog tau ib tug xib fwb nyob rau hauv lub vaj loog no, yog ib tug xib fwb saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau hauv lub zos no thiab. Nyob tag nrho rau hauv lub zos no muaj yog rau tus xib fwb los yog rau tus tuam thawj Hmoob li kav tswj, ib tug nyob rau hauv ces txawm yog Tuam Looj thiab ntag. Mas Tuam Looj yog ib tug neeg loj npab ntug. Ces thaum no Phooj Ncuab thiaj li tau mus nrog Tuam Looj nyob thiab tu nws tus kheej lauj. Phooj Ncuab kuj dim txoj sia thiab muaj kev cia siab dua ib zaug ntxiv nyob rau hauv lub zos kev zais hauv no. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nco ntsoov txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov nej thiaj li yuav tau txais mloog ntua yuav los tom ntej no. Cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.